Saib na phooj ywg na, hnub no kuv yuav tuaj thaij xws li qhov uas cov niam cov txiv nyob rau ntawm lawv lub zos no, lawv yuav tua hneev thiab yuav ntaus tub lub thiab yuav muaj kev lom zem txhua tsav txhua yam. Ces nej cov phooj ywg sawv daws ua siab ntev nrog kuv saib na, seb ib pliag saum no lawv yuav tua hneev yuav ncaj npaum li cas thiab lawv ntaus tub lub ncaj npaum li cas na. Tub lub ces lawv ntaus rau pem no na, lawv yuav ntaus pub tom no mus rau pem no. Ho hneev ces lawv yuav tua ntawm no los rau nram no na, raws tus xyoob ntawm no los na. Ces ntawm no ces yog ib tug yawm yij los yog ib tug txiv ntxawm na, nws yuav ua cov ntxais no rau nws tus xib xub no ces nws yuav tua na. Pub nram tus ntaiv nram no los mus no na. Pub nram tus ntaiv nram no los mus. Tus ntaiv no mus rau pob pem uas tus kav mab kas pem, daim dawb pem na, daim phiaj dawb pem na. Kuv yuav mus rau pem, koj caum kuv qab mus rau pem seb yuav zoo li cas na. Daim phiaj pem no yuav zoo li cas rau lawv yuav tua na. Ntawm no mus rau pem mus nws yog 15 mev na, 15 mev. Mas nej cov phooj ywg sawv daws kuv saib na, wb mus rau pem seb uas daim phiaj pem zoo li cas na. Nyob rau ntawm no na. Daim npav lawv tua yog daim no, daim lej lawv tua yog daim no na. Daim lej yog daim no. Hauv lub nrab ces yog xuv uas tus lej 10 na. Hauv lub nrab hauv no ces yog tus lej 10 na. Ho los mus rau ntawm no lej cuaj, lej yim, lej xya, lej rau, lej tsib na. Leej twg tua raug cov lej uas peb ua ntawm no, lub voj lej peb ua ntawm no ces uas yog leej twg raug tus hauv lub nrab no peb zaug ces tus ntawd yog tus tau paj ntsis thib ib na. Ces nej cov phooj ywg sawv daws nrog kuv soj qab saib ib pliag saum no seb lawv tua seb yuav ncaj npaum li cas na. Seb na, zaum no lawv cov hlob hauv zej zog no lawv tuaj tshuaj ntsuam chaw rau cov niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws ntaus tub lub ntawm no na. Seb na, lawv nyob tom tus pas xyoob tom no, lawv yuav ntaus tom no los rau tom no no na. Pas tab ces hais tias ntaus pem tab sis zaum no tsis ntaus pem lawm, ho yuav ntaus rau ntawm no na. Nej cov phooj ywg sawv daws nrog kuv saib seb na. Saib na, seb puas yuav raug tsis raug na. Ua yau, yuav luag raug thiab tsis tau raug thiab na. Ua yau, raug tag zog li tsis tau muaj. Ua yau, tsis tau muaj na, deb kawg li no na. Saib dua na phooj ywg na, kuv nyob tom no thaij rau koj nrog kuv saib na. Ua yau. Ua, yuav raug tiag tiag ho tsis raug thiab li na. Ua yau. Tua kuv ntau no na. Tsis raug kiag li na. Cov phooj ywg sawv daws nrog kuv saib na, ib pliag saum no saib lawv ntaus zoo li cas kuv mam li thaij rau koj nrog kuv saib na. Nej ntaus tas no peb voos, nej ntaus raug tas no nej tsib leeg nkaus tas no peb tso 150 diam rau nej. Ib yam lawm no mas tus ntawd lawm mas, peb twb yog ib yam mas kuv tso 10 diam yom, no nws yeej na. Tus no mas tso 10 diam vim nws yog tus yog lawm. Tom no no piv txwv no tsib leeg no no peb sawv tso nrug tsib lub ua ke no mas koj, koj sawv ib ntawm no koj ntaus koj lub ib ntawm no, koj sawv tus ob koj ntaus koj lub ob na. Ho koj sawv tus peb koj ntaus koj lub peb xwb, ho koj sawv tus tsib pem no koj pem ntaus lub puav tsib peb lub pem no xwb, peb tsis pub los tias koj sawv pem ntug no koj yuav mus ntaus lub puag sab nrad na. Ib lub los, peb tso ib lub xwb na. Piv txwv yog nws raug lawm nws yeej lawm peb kuv dab tsi niam rau nws yog tswb lawm no los mas rov qab tso dua. Peb yuav ntaus ntawm tus pas ntawm no mus rau tom no na. Tus pas mus rau tom qhov dub ntawm no na. Kiag ntawm no na. Peb ntawm no mus rau mus sem rau nram tej no na, sem rau ib phav vim no na. Ces peb yuav tso ntawm no na, ho peb yuav tuaj tom no na, tuaj tom tus pas tom no na. Tus pas ntawm no ntaus mus rau nram qhov pas tas kuv hais ntawm no na. Ntaus nram no na. Peb ntaus tom no los na. Nws yog uas 10 mev na. Peb ntaus 10 mev li no na. Ho diam no yog ib yam lawm no peb rov muab ob daim no coj los tsees dua na. Mas piav no sawv daws hais no rau tus ob tug neeg na, Xoom Ab Hawm ne, los yog Vam Hawm Ab Xeem ne, los yog Vam Ab Xeem ne, ob tug no pab me no los ua tsoom tais tom no, tsoom tais tom no. Mas peb cov nom ua mas nej twb cav tsis yeej na. Yog tso ib tug mus ua ke mus ua tsoom tais mas tawm ntxim kiv yeej mas nej tias tsis yeej los nyuaj na. Koj nrog kuv saib na phooj ywg na, zaum no ntawm lawv lub zos ntawm no lawv ua tsiab peb caug los yog ntaus tub lub tam sim no na, koj npaj siab nrog kuv saib tau na. Peb muaj maiv kuai huv, yog tus twg cav mas nqa neb lub puam tuaj, neb los. Los ntawm no na. Saib na, zaum no lawv yuav ntaus tam sim no rau peb sawv daws saib na, pab ntawm no yog pab yuav ntaus ntag na. Pab ntawm no ces yog pab yuav ntaus mus rau lawv pab nrad tso na. Ib co phooj ywg sawv daws nrog kuv soj qab saib seb lawv yuav ntaus tub lub ncaj npaum li cas na. Saib na, lawv ua khwb li muaj qab hau kawg kiag thiab na. Lawv tsis pub peb nyob pem no thiab. Saib na, lawv yuav ntaus tam sim no lawm. Lawv nyeem cov muaj npe li nram qab no yuav los ntaus lawm na. Vaj Tswv Zaiv, Vaj Zoov Tsu, Mus A Zais, Cav A Li, nej cov no nej los nyob ntawm no tus hiam ntawm no. Ho dawm mus tso no mas Vaj A Cav, Vaj A Num, Vaj A Txi, Cav A Tuav, Vaj A Txwv. Ua yus, raug kiag qhov rau kuv pom no na. Yeej kiag lawm no na. Lawv pab ntaus yeej kiag li lawm no na. Lawv qab siab kawg nkaus li lawm na. Lawv zoo siab tas zaj tas zog li na. Tsis raug thiab na. Ua yus, tsis raug thiab na. Ua yus, ncaj tshaj plaws na. Tus pem no mas tim yij los na. Koj saib na, tus tij laug ntawm no ntaus ncaj kawg nkaus li na phooj ywg na. Xyoo no tej zaum nws yuav yog pab tau paj ntsig ntawm lub zos ntawm no na. Nws yog tus tau koob hmoov ntawm no na. Ntaus ncaj tag zog lawm na. Ntaus txuas ntxiv ib zaug zaum no ntxiv na, yog hais tias zaum no rov qab raug xwb ces tej zaum cov no yog cov txais tau paj ntsig zoo thib ib rau ntawm lub zos ntawm no na. Tsis raug thiab na. Ua yus, ua yus, yuav los raug ho tsis raug thiab. Tsis tau pub thiab na. Tsam tsis muaj sem ces tsis tau kam thiab no na. Rov tso dua thiab no na. Saib na, tseem tshuav tus ncaj ncaj nyob rau pem tsis tau tau los ntaus na. Ua yus, raug kiag qhov no nrog kuv pom xwb. Ua yus, yeej kiag li thiab na. Ib tug txiv ntxawm no nws kuj ntaus ncaj kawg nkaus li na. Tus txiv ntxawm no kuj ntaus ncaj kawg nkaus li thiab. Rau saib ib zaug ntxiv saib na. Pas tab ntaus ob teg ncaj kawg nkaus tab sis tej no kuj khwb li tsis raug lawm thiab na. Ib tsoom pej xeem nrog kuv soj qab saib dua lwm pab los na. Ntsis no tej zaum lawv pab uas tso yuav mus ntaus ho lawv pab uas ntaus yuav los tso rau peb sawv daws tau saib na. Nej cov phooj ywg los kuv saib na, zaum lawv tso lawm na, ces lawv pab pas tas tso ho nyob rau pem tog yuav ntaus tuaj mus na. Ua yog yuav los raug thiab tsis raug thiab lauj. Ua yog tsis tau thiab na. Rov tso dua thiab tso no na, hais no tsam sem tsis yeej no na. Nej cov phooj ywg sim nrog kuv saib saib na. Saib na, kuv sim nrog kuv saib saib. Teb nrov nploj, ua yog npeeg kiag thiab lauj. Ua yog tag tes li lauj, tshuav ob zaug lawm xwb na. Ua yog rov tso na. Ua yog yuav los raug thiab tsis raug thiab na. Ua yog kam pob neb ya ti nqug tuaj rau tom kuv tom no thiab na. Ua yog teb cuaj zog los mus thiab ntag, tab sis lawv tsis tau pub ntaus thiab ces tej so yus li tseg thiab na. Cov phooj ywg ua siab ntev nrog kuv saib na, ib pliag saum no kuv yuav thaij tua hneev rau nej nrog kuv saib thiab na. Ib pliag ntaus tub lub tag kuv yuav thaij rau nej nrog kuv saib thiab na. Ua yog, ua raug thiab tab sis mas nws tsis yeej na, lub tom no tseem kiv mos heev na. Lawv muab txhom lawm xwb. Koj saib na, cov kam mab kas los tuav tes kom ib pliag saum no ho ntaus kom muaj tswv yim zog thiab ho ntaus kom ncaj zog no na. Ces tes no yog tes vas thib ob na, lawv kuj ntaus kuj yeej ib zaug lawm, tiam sis txuas ntxiv zaum no mus vas thib peb na. Lawv ntaus vas thib peb na. Vas thib peb no yog tias tsis raug lossis tsis yeej thiab ces lawv tej zaum yuav tsis tau na. Ua yog, cia li tuag li qhov nej nrog kuv pom no xwb thiab, lub nrad no tseem kiv, ho lub nyob rau hauv no ces cia li tuag li na. Ua kuj ntaus ncaj kawg kiag tab sis mas cia li tuag na. Txhob muaj tus kwj no tej zaum nws yuav kiv mos na, tab muaj tus kwj no lawm. Tab nrov nploj thiab. Ua yog, ua yog, kom saib na, lub ntawm no los kuj kiv mos na, ho lub nyob rau nram no los kuj kiv mos kawg kiag li na. Ua yeej lawm thiab no na. Tau 20 diam ntawm no na hais no. Saib na cov phooj ywg na, saib tes no yuav zoo li cas na. Ua yog, ua yog, tej zaum lub nram no yuav yeej lawm na cov phooj ywg na. Lawv tau 30 diam lawm na. Lawv pab no tau 30 diam lawm. Tej zaum pab tus daj daj ntawm no lossis cov pem no yuav tau tim yij thib ib tau paj ntsig zoo rau hauv peb lub 30 xyoo no lawm na. Tus pem teg thiab mas ntshe yog 40 diam tuaj thiab. Ua yog, tsis raug lawm na. Tas li lawm na, tab sis tau 30 lub lawm na. Cov ntawm no tau 30 lub lawm. Cov phooj ywg sawv daws saib na, ib pliag saum no saib peb yuav tua hneev, cov yuav tua ncaj li ncaj tau rau nej cov phooj ywg sawv daws nrog kuv saib. Cov tseem yuav tua saum no uas tseem tshuav coob na, tab sis mas ib pliag saum no kuv mam li thaij rau koj nrog kuv saib uas thaum kawg lawv uas los muab khoom plig thiab muab paj ntsig rau lawv, tog twg yuav yog tog uas tim yij thib ib tau khoom plig zoo rau hauv peb lub 30 no kuv mam li thaij rau koj sawv daws nrog kuv saib na. Ces ib pliag saum no kuv yuav thaij tua hneev thiab cov tua hneev ncaj tshaj plaws rau hauv no rau nej sawv daws nrog kuv tau saib thiab. Nej sawv daws ua siab ntev ntev nrog kuv sau qab saib kuv zaj clip video ntawm no kuv yuav thaij tua hneev nyob rau hauv no ua si rau nej sawv daws nrog kuv saib na. Saib na, zaum no nws tua lawm na. Mam mus saib rau pem na. Mus saib rau pem na. Tua ib thib ntxiv na. Kuv saib na, sawv daws tus na. Yog tuaj cas thiaj yog xwb ntau lawm, tso siab zog, koj ntsia kom tav mas tsis yog mus saud los lawm. Ua cas thiab, qab los thiab, ib leeg qis, ib leeg qis. Siab zog me, Yeej. Cuab dag siab zog. Cuab dag siab zog. Qis lawm. Qis zog lawm. Siab zog tus, siab zog. Ob teg cuaj, ib teg tsib na. Sawv daws saib na. Ua ncaj kawg kiag na. Saib na, tus no yog tus thawj tswv zos na. Thawj tswv zos los tua ib leeg rau peb sawv daws tau saib na. Saib na, tus no yog tus thawj kam kas tua na, thawj tswv zos na. Ib leeg tswv ntxiv na. Xib thiab na. Noj los. Ib thib tsaus ntxiv na. Thib no yog thib peb ntag na. Saib na. Saib tsaus ntxiv na, koj nrog kuv saib ib saum no kuv mam li ua thaij thaum kawg saib tus twg yog tus tau paj ntsig ces kuv mam thaij rau koj nrog kuv saib na. Ib no yog thawj tswv zos tua na. Raug tsib cuaj na. Yog thawj tswv zos na, los tua na. Saib na. Cov no yog cov tua zeeg thib ib na. Cov tua zeeg ib ntawm uas Saib na, raug tus lej cuaj los yog lej yim lawm ntag no na. Tus lej cuaj los yog lej yim lawm ntag no na. Peb cov phooj ywg sawv daws nrog kuv saib seb ib pliag saum no seb cov tua zeeg ib no mas yog tsib leeg na. Cov tua zeeg ib no yog tsib leeg seb lawv tua thaum kawg seb zoo li cas na. Raug tus lej xya na. Raug tus lej xya na. Sawv daws saib rau pem na seb yuav raug zoo li cas na. Saib na. Ua yim, ob teg yim ib teg cuaj na. Ob teg yim ib teg cuaj na. Saib na. Zeeg no yog zeeg thib ib na, zeeg tua thib ib na mas tsib leeg tua na. Zeeg thib ib tsib leeg tua na, tua tag peb leeg na. Soj qab nrog kuv saib uas zeeg thib ib ntawm no los tus thib plaub pib tua na. Peb tus kam mab kas no hauv zos no, tus kam mab kas no tua no. Kam mab kas tua no. Tej no tej thib ob na, thib no thib ob na. Tua thib ob na, thib no na. Thib no thib ob na. Tag pam. Tes thib ob na. Tes no mas tes thib peb na, tes no na. Sawv daws saib, yeej raug na. Tes thib peb na. Saib nej tus tsuas ntxim no na. Yoov tsaws xib xub lawm thiab no. Yoov tsaws tom tej tua raug huv. Tsa hlo cia. Txhais tawv zog thiab. Siab zog me nyuam tsis raug, siab me, siab me nyuam. Txiav xwb koj raug no mas txiav saum qaum. Tua li tes puas tau koj tua raug kiag os. Saib na, saib yuav zoo li cas na. Ib pliag kuv mam coj koj mus saib rau pem saib raug li cas na. Saib na, xib no xib kawg na. Thib no thib kawg na, koj nrog kuv saib saib mus xyuas pem saib raug zoo li cas na. Saib na, saib raug zoo li cas na. 7, 8, 9 na. Ua, qhov koj zwv vais rau. 7, 7, 9 nyaj. 7, 7, 9. Raug 7 7 9 na. Zeem ib ces tua kawg los li no na, zeem ib na. Mas sawv daws kuv soj qab saib zeem ob txuas ntxiv na. Zeem ob txuas ntxiv na. Kuv yuav thaij li no rau nej nrog kuv saib lawm xwb na, ib pliag saum no yog leej twg tau paj ntsig kuv mam li ua thaij rau nej nrog kuv saib na, nej cov phooj ywg ua siab nrog kuv saib thaum pib kuv thaij no mus txog thaum kawg na. Saib os leej twg yog los tau paj ntsig uas tau tus thib ib nyob rau ntawm lub zos ntawm no. Xyoo no yog xyoo tshiab 30 na, ces peb tua hneev ua kev lom zem ua si na, los tub lub txhua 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 yam ua kev lom zem ua si. Nej cov phooj ywg sawv daws nrog kuv soj qab saib kuv zaj clip video ua ntawm no rau peb sawv daws tau saib na. Ces nej sawv daws nrog kuv saib seb kuv mam li mus thaij pem rau nej sawv daws nrog kuv saib no seb raug li cas na. Ces zaum no tas ces kuv tsis thaij lawm na, ces ua ib pliag thaum kawg kuv mam li thaij rau nej sawv daws nrog kuv saib seb ho raug li cas rau li cas na. Thiab tus twg tau zaum ib ces kuv mam li ua thaij nej nrog kuv saib zaum kawg na. Saib na, rau tus lej yim lawm no na. Saib na, thib no yog thib kawg lawm na, ces koj nrog kuv caum qab mus saib rau pem daim lej pem saib yuav raug zoo li cas na. Saib na, ib tsoom phooj ywg saib na, raug tus lej uas 887 na. Raug 887 na, kam mab kas los saib raug 887 no na. Muaj kam mab kas saib xyuas nrog ncig na, tsam ncig muaj tej me tub me nyuam ho los ze no ces ho muaj kev phom sij rau tej me tub me nyuam ces muaj kam mab kas saib xyuas nrog ncig na. Ces kuv ua thaij li no rau koj saib lawm xwb, thaum kawg uas leej twg tau paj ntsig khoom plig rau ntawm peb lub paj tsiab 30 no ces kuv mam thaij rau nej cov phooj ywg sawv daws nrog kuv saib thaum kawg saib yog leej twg na. Na, tam sim no uas lawv uas yuav nyeem cov uas muaj npe li nram qab uas puag ta kuv hais rau koj ntawd, lawv yog los txais tau txiaj ntsig zoo thiab khoom plig ntawm peb lub paj tsiab 30 xyoo no peb ua kev lom zem rau txhua leej txhua tus tau tuaj txhawb nqa peb lub paj tsiab 30 zaum no na. Lawv yuav los sawv rau pem no es peb yuav muab khoom plig rau lawv na. Tus tau zeeg ib zeeg ob los yuav los sawv rau pem no huv tib si, peb yuav muab khoom plig rau lawv na. Koj saib na, zaum no lawv los sawv rau pem no peb yuav muab khoom plig uas tau zeeg ib los sis zeeg ob rau ntawm no na. Saib na, cov pem no yog cov yuav tau khoom plig thib ib nyob rau ntawm peb lub paj tsiab 30 ntawm peb lub zos no na. Saib na, cov no yog cov tau khoom plig, tau zeeg ib, ntaus Ntaus tub lub los yog ntaus tua hneev na? Tua hneev na. Tus nruab nrab los tus tau zeem ob na. Pab ntawm no yog pab uas tua hneev ncaj tshaj plaws na. Tus laus tus no tau zeem peb na. Ho tus no tau zeem ib na. Kawg nkaus li na, koj nrog kuv saib txuas ntxiv uas thaum kawg lawv tau saib lawv. Cov tau vij voog na, zaim ib no mas pab Vajtswv Yeeb Yeeb Vaj ib yam li na. Tub lub na, ntaus tub lub na. Pab zaim ob no mas Vaj Tsab li Vaj Nuj no cov no txais na. Saib na. Pab zaim peb no mas Vaj Ntaj thiab Vaj Pov Vaj Ruas na. Piav no nej los txais ntawm no. Sawv daws ntsia na, sawv daws cov niam txiv kwv tij phooj ywg nyob rau ntawm peb lub zos no, niam txiv kwv tij neej tsa ntawm peb lub zos no uas sawv daws siv zog tua hneev thiab siv zog ntaus tub lub thiab. Li na, tus ntaus tub lub no nqa ob lub tub lub no yog tus tau zeeg ib na, nyob rau ntawm uas peb lub zos uas peb yuav kev lom zem txhawb nqa peb paj tsiab 30 xyoo 2020 no, tus no yog tus tau zeeg thib ib na. Tus nruab nrab tus tau zeeg ob, tus thib peb tus tau zeeg peb na. Saib na. Nej cov phooj ywg nrog kuv soj qab saib los txij li no xwb, kuv yuav tsis thaij lawm, peb sawv daws mam sib ntsib dua na, zoo siab. Nej cov phooj ywg sawv daws tsaug ntau ntau lawm no na. Rab ntawm no na hlua tu lawm na, zaum no ces uas peb mam li sib ntsuas dua na. Yog leej twg tua tu na? Koj yog? Koj tua los? Hlua tu na koj saib na. Saib na, ntawm no yog tus txiv ntxawm no tua tu na. Hlua tu lawm na. Koj saib na, tus tua hlua uas kuj tag li no na. Saib na, zaum no uas hlua tu ces peb yuav muab ib rab tom no coj los tua txuas ntxiv na. Xib ntawd ces peb tsis nyam na. Xib ntawd ces peb tsis teev na. Tua tua kam ua hneev hlua tu tag huv si na, vim rau qhov tias peb coob npaum no tab sis mas uas peb tua ob rab hneev, peb rab hneev xwb ces uas cov hlua tsis tau na, vim sawv daws tsis muaj hneev thiab ces peb ua kev lom zem rau peb lub tsiab 30 xwb ces uas peb tsis muaj hneev ces peb koom peb rab xwb ces uas tua tua kam uas hlua tu tag lawm na.